lugar kan radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Good morning, Martes ngunyan, 21 na kan Oktubre taon 2025. Sa paghampang niya to kan kasiributan, an mahal namang Diyos tabi, an dapat pirming ipigpaenot niya to sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo tabi ngunyan. Programa ng Tingog kan Banwaan minarespetar sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Orog na po itong so nagdiretso man kan pagantabay. Kasabay dyan ang pag-imbitar mi na mag-iriba-iba kita sundo alas 10:30 udto sa programa. Mantang kamo dyan na busy na sa paghanda kan pangutuhan. So mga nasa trabaho tabi, nasa vehikulo, nasa duty, mga security guards, drivers na barkada niya to, sinda Sir Dan Belanghel, si Sir Edwin Ala. Sa tropa tabi dyan sa mga saudan, dyan sa Lodovice Tailoring sa Merkado Publiko kan Ligaspi, maray na aga. And dyan man sa Elevans, yung tahian man dyan sa likod kan Divine, mga suki taman yan tabi, ano? Siyempre, ang sa tuyang paraan tabay dyan sa Lapu-Lapu, si Sir Popoy Balmes sa JRB Calibration and Battery Center. Si Sir Atu Lim sa Daraga, maray na agaman dyan sa Petron Tap Gas Gasul. Sir Atu Lim. Oy, sa kay Doc Philip Roa, gandang umaga Doc Philip. Yung barkada tang Dr. Mantabi sa Alunan, Talinga, Asindungo. Specialist na siyempre. Di man natin ipagpapatalo si Dr. Chris Gianan. The best man po yan. Internist, medicine. Katuwang tadyan sa luwas ang Mega Force Patrol. Padingnal Baldo sa Master Control. Chief Jimmy Padingal, kumpadreng Jomar, kumpadreng ay si Jun Napolis pala, bakong si Padingnal Baldo, Padingnal si Jun Napolis, Chief Jimmy Padingal, kumpadreng Al, Joshua Karen, si Angel Manibela Henry Matt, Jun Napolis. Parayo kaya pa di sunahiling kong sige pa de, nakauna siya, nakauna. Sige. Mamaya pagbalik mo. Sige. Sa newsroom, yaon po dyan, ansa mo yung news director si Mardela, ang mahigusun. Laban ng laban. Katabang dyan ang tropa, si Ma'am Shia Leron, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Jimos Barrios, Sinapuan Minasa Romada, Kanistorya, Lokal, National, International. Nagkakadarangog po sa major newscast kan DCGB and mga news breaks. Siyempre may broadcast man kita internet worldwide, netwide. Yaon po dyan, Jerome Nico Martinez. Ako mapuan sa indong servidor sa radyon sa Indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Morning tabi. Dakol kitang mga pag-restoryahan digdi po sa programa ngunya na pagkaaga. Taod-taod yung mga developments po digdi sa tuyang palibot yung pambabadil kay ining Noel Belian Zamar pag-iribata sa broadcast media.
And so mga developments pa diyan sa palibot tabi dakol kitang mga pagrestoryahan. Standby muna tabi Chief Jimmy and pading Jimmy duman mo na kita ta inuton ta ini mako kita ning oras mo na kay Congressman Pido Garbin Jr. ta nganing maaraman ta igo kaya sindaning mga pinaggigibo sa Komitiba de Enerhiya, yung Committee on Energy. May mga pag-aadal sinda na pinagigibo. For sure, ini po igoning epekto sa satuya bilang sosyedad asin bilang individual ining manungod po baga sa basic basic need, kuryente and tubig. Ngunyan kuryente pag-restoryahan ta si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Kasabay sa Komitiba de Enerhiya gani may pinagbisita yata ining dakulaon na state grid maaraman ta ang detalyes kini and yung mga thoughts and pwedeng mga gibuhon manungod offshoot kan bisitang iyan. Kung Pido, marhay na aga tabi, si Pio po kan DCGB. Good morning to you and good morning sa gabos na nag-aantabay kang PPN DCGB. Marhay na aldaw tabi. Am I correct tabi, kung Pido, nagbisita ka mo sa parang Chinese state grid yung nagsusupply ng kuryente tabi sa China? Tama ka, Pio, natawag kita kay oportunidad kasabay ang Committee on Energy asin apat na mga kongresista sa sarong o sa pinakadakulang public utility digdi sa China. It's called the State Grid of China na kung sino na nagsusupply kang halos 90% kang kuryente sa bilog na China na ang pinagsiserbihan kay ni halos 1.1 billion na tao. So in terms of scale, sinda ang pinakadakula sa bilog na mundo. Kumbaga, pag-abot naman sa revenue o sindaman ang third largest when it comes to revenue tabi Pio. Only third, first is Amazon and then itong Walmart, pero sindaso pang tulo tabi Pio. So talagang napakadakula, very successful. And when you talk about what do you call this, the technology being applied and the integration of itong renewable energy, talagang very impressive tabi Pio. So tabi kung Pido ang posibilitang adaptaron and yung relevance kan visit na yan sa state grid integration kang renewable energy tabi kung Pido na pwede tang pakinabagan lalo na digdi sa Albay. Siyempre yun, so integration kang renewable energy, they have solar and wind. Ngunyan Pio nakasakita sa bullet train, pinag-aagihan ta dakulo na windmill and nahiling ta talaga ang concentration and commitment kang Chinese government to adopt a clean energy. In fact, bako sana sa pagkukuryente mahiling nindo tabi Pio ang sa indang mga taxi including private vehicles, 50% na Pio are electric cars here in central Beijing. So aside from technology na pwede ma-adaptar kasi aram mo Pio ang NGCP, for all you know, is 40% owned by the China State Grid Pio. But 60% Filipino-owned, and that's for the best interest kang sa tuyang nasyon. Majority manggirare is Filipino-owned, Pio, because when you talk about energy, it concerns about national security. And but having said that, NGCP being a partner of this China State Grid, madadaranin da sa mga teknolohiya that will expand their grid expansion at ang makapag-supply kay kuryente sa hararayong lugar, and at the same time will assure us of a stable
and reliable supply of power tabi piyo. Kakaiba ang sa indang sistema dahil kita baga we have three kumbaga aspect when it comes to energy yaon sa transmission, yaon sa generation, yaon sa distribution. But in the IPIRA law, bawal ang transmission company na mag-engage into generation. But here in China, they can engage into transmission, generation, and distribution. And that's why well-integrated PIO as in the mga programa ay napapadali. So this is one thing also that we could look into as a matter of legislations while it's up for IPIRA to be amended kasi nahiling ta na di man nag-work masyado, baka pag-adalan taman kung ano ining sistema dito sa mainland China is posibleng applicable man sa satuyang lugar. Iyon. So iyan na pagbibisita nindo, it opened up yung opportunities for legislation na ma-improve ang energy sector digdi sa Pilipinas. Well, tama ka Pio. Like for example, here in China, nahiling ta na so state grid has its own power generation. So ancillary power ninda. So nagpo-provide ki power sa transmission line ninda. Pigpo-produce na ninda ito. Gusto sabihon, di na ninda kaipuhan kwaon duman sa mga generation company or independent power producers para itong pinag-crear na kuryente So napoprodusir ka mga IPP di na makonsumo alagad sinda mismo nagkakaigwa na ki generation in order to power up their transmission lines. In that way also, it would be more economical. Mas barato ang cost kang transmission. Meaning, ang transmission baga PIO, pinagcha-charge sa royan sa pinagcha-charge sa satuyang kuryente. Transmission cost, generation cost, and of course the distribution cost. So, these are one of the factors na pwede pag-adalan, as in pwede sa batas sa satuyang nasyon. So inipiyo ang mga bagay-bagay na eye-opener sa satuya, as in dakulang katabangan for us to have a reliable, affordable, and stable supply of power sa satuyang nasyon. Would you be pushing for it tabi, lalo na sa kamo bilang party list ako Bicol tabi Kong Pido? Well, siyempre, it is with consultations komitiba sa Committee on Energy and kaipuhan pagdebatihan tabi piyo pag-adalan whether this will be more beneficial to our consumers and to the rest of the country, because as you know Pio, when you speak of energy, power, it is essential to the daily lives of the Filipino people. Sa oral daw tang pagkabuhay, apektado kita kayo na and much more in pushing economic development sa satuyang nasyon, because this is the backbone of our economy, the power industry. As you know, Pio, one thing I learned, digdi sa China, they have the cheapest rate of power or electricity, and that's why halos gabos na industriya yaon digdi sa nasyon kang China. So they can create products, manufacture items which is cheaper and more competitive in the international market. So inian sa indang advantage piyo parato ang sa indang kuryente. Okay. So dakulong palang tabi dyan na kung pido ang mga inputs which may fortify kung ma-revisar niya to
yung EPIRA law bringing with it itong posibilidad na magkaigo kita nin maray stable as in sustainableng kunyan pamresyuhan serbisyo ng kuryente sa Pilipinas. Well, tama po yun. And that's one of our mission here is to study the system being implemented here for us to have a reliable, stable, and affordable supply of electricity. And one more PO, which I can add, itong pakikipag-ulay ta sa NGCP dahil aram tabi nito pag sa tuyang aeropuerto bago maglanding ang eroplano may pinag-aagihan na transmission line dyan sa Alubo na napakadelikato. And these are some of the apprehensions when we have these international flights pag inopen ta na iyan na BIA, Bicol International Airport, into international flights. And ang sabi naman kang NGCP, nakaiba taon yan, sinda mismo ready na isagibo itong pag-underground kay itong transmission line na ito pinaghahagad lang ninda. Ang go signal kang ERC, kang Energy Regulatory Commissions, because it will entails a lot of expenses, takulang gastos yan kung underground ba itong transmission tabi baga PIO, tanganing di makasagabal sa flight path kang eroplano. And ang sa indaman is they are willing to spend gastusan itong pagsasagibong underground kang transmission para di makasagabal sa flight path kang palalanding na eroplano as long as Hello Kong Pido, nawara recover sa indang gastos kang Energy Regulatory Commission. Ayun, magayon, that's one interesting topic patabi na na-open up mo. Having said that, na willing, ready gumastos so kwan, so NGCP man on their part, and then halato na lang so sa ARC, how long will it take tabi kung pido pa ta? Grabe na ko niya, grabe na kumbaga nawawara na opportunity hanggang dai po nakaka-operate ang international flight sa BIA. Well, the controlling factor is really the approval of the Energy Regulatory Commission para manawan sindaki kumbaga process of recovery duman sa gagastoson nindang pagpapa-underground kay itong transmission line para mahali susagabal sa flight path kang malanding na eroplano. But that is one thing PO. The other thing is the acquisition of right of way and the construction period. That's another thing. Kasi the approval of ERC entails a lot of time, and another thing is the construction, which will entails a lot of time also PO. So but ang importante PO, very significant that we have this dialogue with NGCP and they're willing to spend for it. Then ang kukwaon sa kaban or sa General Appropriation Act, but just the same, you talk about the approval of their recovery of their expenses na ipapass through ito in terms of transmission cost, tabi PIO, shared by itong mga konsumidores digdi sa Luzon grid. So sabi niya hindi yan mararamdaman ng mga consumers, sintimo lang yan because it will be spread out throughout the Luzon grid consumers, tabi PIO. Would you personally lobby itabi sa ARC tabi yan nakahagadan man kang NGCP? Of course, PIO, dakulang bagay labi ka importante because we cannot settle by just having a domestic flight sa satuyang aeropuerto designed to accommodate international flights. And it is a big opportunity na mailabi tayo tanganing mabuksan itong mga international flights darakulang aeroplano
na magdadara kidakol na kumbaga investor, turista sa satuyang lugar, as in mabukas kidakulang oportunidad sa satuyang probinsya and then sa satuyang lokalidad, Pio. So this is what inan satuyang pinagigibudigde, inan satuyang mission, and may mga daradara kitang idea, best practices that we can adopt, and we can formulate legislations that will benefit not only the Albayanos but the entire Bicol region and the rest of the country. One more thing kong pido. Pio. Opo, one more thing tabi kong pido. Igwa kaming reaksyon duman sa pambabadil baga sa pag-iriba mi sa broadcast media. May ipinagpahayag ka man kay tabing appeal. Go ahead po. Pio, kahapon nagpahayag na ako strong condemnation on the shooting of satuyang amigo, a media practitioner, si Noel Belen Samar, and I call upon the Philippine National Police, personally talk to Regional Director Police General Babagay, and the Colonel Nunez of the Provincial Director of Albay to immediately conduct a thorough investigation duman sa pambabadil kay Noel Samar, asin sana sa lalong madaling panahon madakop so gunman asin madara ini sa hostisya. Siri man padag tulus-tulus na pinaghagad ta ang seguridad kang pamilya ni Noel Belen Samar, and sa ngunyan tabi gwardyado na ini ki police asinan sa iyang mga pamilya. So ini ang mga initial sa tuyang pinaghagad sa mga otoridad padali ang pagresolba kang kaso, asin tangani man na malakop tulos ang salarin asin madara sa hostisya. Tabi, Pio. Okay, Kong Pido, I understand nasa bullet train ata ka mo niyan sa China, and ingat po ka mo dyan. Salamat, Pio, and Marinal daw. Thank you so much mga tugang. Si Congressman Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. Direct from China, nakaulay niya tungo niya na pagkaagatabi. Bibiltadahan tan mga temang yan, lalong-lalo na po itong sa enerhiya, buda itong sa Bicol International Airport. Ilog ta na si Pading Jimmy, si Jimmy Pading June tabi, nasa BHF si Pading Jimmy. Yan, sige. Tanganing ibuelo mo na yan dyan. This was mabuelo kita. Matukar kita sa mga istorya at pang sa tuya man na nakaprepara digdi sa programang Tingog Kanbanwaan. Dyan na po kamo. Ilaog ta na si Pading Jimmy na salita. Ininota si Kumpido ta na sa linya kaya sa telepono ito. Ano? Jimmy na salita. On the spot report. Kumpadreng Jimmy, thanks for waiting. Go ahead na tabi. Good morning. Yes, salamat tabi pade na minimisar ang mga pag-travel kan mga local officials para sa mga invitasyon sa seminar tuwas digdi sa Albay. Konsain ko ta na ngunyan ang mga membros kan Sangguniang Bayan Libon sa pamamayo ni Vice Mayor Attorney Janiro Saclag, ready to travel na para mag-attender sa Davao, sponsor kan DILG, manungod sa seminar sa planning tungkol sa disaster and management. Alaga dahilan sa mga sunod-sunod na linog, asin mga nahiling sa social media ang mga hula-hula na sabi, sunod-sunod ang linog, may hula, may bigwan, kung kaya kinan sila nalugod kan mga membros kan Sangguniang Bayan sa indang travel. Dahil nakutaan na problema so sa indang budget na process na, pati bayad sa aeroplano okay na, rinibok kukonda ninda iso ticket dahil na sinda mabiyahe sabi pa de dahil sa mas pili ninda na siguradong safe kaysa sa mag-attender ng seminar dahil ninda na isihanan mga sitwasyon. Opo. So, matatandaan baga na Davao, nalinog pa sana, ngunyan, so Sangguniang Bayan dahil na ma-attender kan DILG invitasyon,
di bali na daang mareprimand, importante iwasin da sa anuman ang mga day pigalao man na pinuminon sa kapalibutan na dahil ni nakakaisi kung anong oras araw ini posibleng mangyari. Ayun, so kinansilar ka na grupo. Opo, dahil na sinda ma-attender. Yan, i-revoke na lang and so ticket guide, i-refund kung Babalik ninda. ibabalik, ano. At tsikihan na dahil iuli ninda ko niya sa Treasurer's Office. Oh, naka-impake na kutaan. Nuwante na. Nag-corroborate baga may lininog sa Davao. Ngunyan may mga nahiling pasinda sa social media na mga puro-purkas mga hula-hula. Yo. Aday, nangya kita magkaduruman. Baka ngayon masipuan tabaga ngayon mga linog-linog na. Ay na, masisyon na sana dasinda. Anong haning lugar pa di? Libon. Libon. In fact pa di, may relasyon dyan, kanagkaaging mga simana, may naka-istorya ako na iguning mga parang mga municipal accountants yata. Inda ko kung iuman agad sa grupong ito. I stand corrected kung bako yan. Yaon duman ka ito sa Davao kan naglinog. Hali digdi sa Albay. Yun mo Tapos, yung iba daan na nag-aaratindir man, maski sinda, nalawos, ang pipilion nindang hotel, Oho. so mga harababaon sa So mga cottage, cabanas, kumbaga. yan, ang problema, nagpa-survey na sinda, wala naman, urubos na tarabo naman sa langkaw na building, abo na ka narababang hotel, ayara langkaw na hotel. Kaya dahil nangyakit sa kung makuan kita sa hotel na aralang kawon para kita makaluksukaan. Yun na nga ni cancelado. Makaarok niya kita kanso sa rubagang hotel. Na pigraralaog-laugan kan mga mag-juwa-juwa. Oo, so anong hotel ito, kumpadre? Dahil kita madispida kita. Ruluwas. Kaya po ninda gusto ninda ko tanang laugan. Narog ka itong sumay nagruluwas na uba. Nababasa na. Mga doang iskalon sana. So, igwa ka sa ng susugoon. Yan. Apo pala ninda? Kadaklan niyang hotel duman karalangkaw. Sa bagay, tama man rin, kumpadre. Kung arog kaan, dahil na sila maglarga, imbitaran na sana sa mga speaker na po din Nagmaon pa di ang pigasabi mo. Sinta ngayon mapaseminar, sino magdigdi? Yan. Tipid pa sa gobyerno digdi sa Satuya, gobyerno lokal kang Libon, buda iba pang government agencies and LGUs. Suma speaker, iyong magdagdi, mag-impart kan sa iyang knowledge. Yan. Sa totoo lang pa, di maski ba ko mga paseminar, maski sa mga pribado na gusto magpa-beriyahe, gari nagdudurwa-duwa na, so ba't ang kaabo na talaga? Aday, ang DCGB ko mabiyahe-biyahe. Kung luwas kan, kung sa ibang nasyon, wala man duman kay fault line. Ma-birthday ka na gitpat yan. Ayos, yan tabi pa na mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB nyo. Thank you so much, Chief Jimmy. Hala dyan sa luwas. Bago kita mag-break pa din, tagulpi ang mga kongunyan, mga pressing stories na maiinit. Ipagpapadagos niya to. Nagkakaroon yan tapa sa kasubago nagkaturokar naman ni VP Henry and makuan man kita maigaw pa kitang date na continuity yung sa Bicol University baga June igwa na ning abiso baga si Presidente Baby Boy Nebres kan Bicol University basahon tay ni otro for the consumption of the public and so tuya man na nagkakuro adyan ng mga informasyon manungod diyan sa insidenteng yan sa Bicol University and itong sukon yan. So, manungod dyan sa pambabadil kay Noel Billian Samar. And itong sa pagkipag-olay niya to, kay Congressman Pido Garbin Jr. because it is, sabi tan nga ni, igwa yan ng epekto sa Satuya, itong so tema niya to, iyan po, although legislative measure na pwedeng mga adaptaron, but igwa ng epekto sa Satuya as an individual in sa community. Basahon ko una pa din na June ining ko niyan na statement memorandum ni Presidente Baby Boy Benjamin D. Nebres III and then time sa kita then bibultadahan tayo ng mga istorya ha. Oktubre 20, 2025 Office Memorandum numerado 391 Series of 2025
Naka-address ini sa mga vice presidentes, decanos as in directores, pamayo and chief of offices, faculty members, estudyante, university Olympic organizers, university health services personnel, Bicol University. Ang subject, deklarasyon ini pinagbibikol ta na lang tabi, paghalo-haloon ta na lang, deklarasyon kan postponement kan gabos na karawat as in sporting activities, buda suspension kan klase ngunya na aldaw, presenteng bulan as in taon. In view of the unfortunate incident that occurred during the 2025 BU Hataw on October 20, 2025, and in consideration of the emotional and physical toll it may have caused to members of the university community, particularly the students, this office deems it necessary to provide time for rest, recovery, and reflection. Accordingly, the postponement of all games and sports activities and the suspension of classes at all levels in all colleges and units of the university are hereby declared tomorrow. Yan. Gusto sabihon ngunyan, pinaluwas ining impormasyon kasubanggi, petsada kasubanggi, ngunyan initabi efektibo. Ipagpadagos ta, tomorrow, October 21, to allow students to recover and enable the university to extend appropriate care and assistance to all those affected. Yan. All affected students currently admitted to various hospitals as well as outpatients shall be monitored and followed up by university health services personnel. Furthermore, students experiencing any symptoms are advised to visit the UHS for proper medical assessment and assistance. The university administration assures the BU community that all necessary support and assistance will be extended to every student affected by the incident, prioritizing their health, safety, and well-being. For information and guidance and compliance of everyone, Permado, Baby Boy Nebres D. Okay, Baby Boy Benjamin D. Nebres III, SUC President 4. So yan tabi suspendido niya ng klase, tigpapamonitor sa University Health Services, gabos itong sa mga naka-experience ng physical na maraot na pagmate, darakan na biohataw incident na dyan kasubanggi, pati yung mga outpatients, and ang sabi kan presidente, i-extenderan kana necessary na pwedeng mga gibuhon ang Bicol University ining mga estudiantes. So, ini po, ang durasyon kan suspension, ngunyan sa naman aldaw, pero digdi po sa iyang surat, direktiba, memorandum, dahil man ipinagbugtak kung nuarin ini ibubulta ang klase. Basta ngunyan lang na aldaw, tabi, suspension. Pero dahil digdi ipigbugtak kung sa aga, igwana. Ang very clear lang digdi, ngunyan aldaw da ining eskwela. Kaya sa aga po, es posible ta open-ended ini na surat, na memorandum, baka sa aga mapaluwas ini ning clarification pa. Ano ta very specific lang ngunyan aldaw da ipinag unambitan kun pagkatapos kaning aldaw igwan ng klase sa aga. Pero if we will interpret it as casually as it is, ngunyan aldaw lang so suspension kan klase. Ano tabi? Yeah, we will be right back. Oras Pilipinas day magali medyo horalawigan sa tuyang parada. Bibiltadahan tan mga temas na sa tuyang pinagpreparar, pati na itong mga entrevistas, buda mga reports diyan sa palibot. Oras Pilipinas, alas 9:39. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata.
Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Generica Drugstore is an accredited PhilHealth gamot provider. I-claim ang libreng gamot nyo sa pinakamalapit na Generica Drugstore. Para sa listahan ng participating stores, pumunta lamang sa official Facebook page ng Generica Drugstore. See posters and flyers for more details. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located at Barangay 3 EMS Barrio, Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tobacco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, NTC registered cellphone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-R05 NP28-04 Series of 2025. Basta appliances, Willie's. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Iyan po tabi no, binasa ta itong pahayag, anunsyo, circular memorandum ni Baby Boy Benjamin D. Nebres kan Bicol University, President Nebres III kan Bicol University. Now, iyaon na po ang sitwasyon, tabi kaya nga ni ibaga suspendido sa klase ngunyan, gabos na units kang Bicol University o levels, pati yung mga sporting activity suspendido, tangani po na maka-recuperate giraray ang universidad. Now, iyaon na po dyan ang sitwasyon. The most important thing as of now in the interregnum sa presenting sitwasyon is tama po ini na pinagibukan presidente. Suspenderon ang klase, and ikadua, i-assure, bako nga ning i-assure, kundi pigigibo kan universidad ang gabos at their disposal para matabangan, mapangatamanan po ito na mga naafektaran kan insidenteng iyan sa Biu Hataw, Kasubanggi. As of now, iyan po ang saro sa dapat na intindihon primarily so pag-take care kan mga estudyante. Dahil na muna kan iba pang mga issues. Tabangan ngo na at amanon ang mga estudyantes plus the assurance that BU will be there to assist and to extend the services necessary. Individualmente, duman sa mga naafektaran most, lalo na physically, kan na incidenting iyan sa Bicol University. Iyan po ang kwan niyan. Dai na muna kan iba pang mga side issues. What is primarily and of utmost
important now is the action kang university na asikasuhon po iyan na mga nagkaarafektaran. Tama po ini na araw ka ining approach with the present situation. Tama ining approach na ini kan Bicol University. The assurance is there both sa mga estudyante and siyempre sa parents as well kan mga estudyante na sa abot kan sa indang kakayanan at their disposal, ang Bicol University will take good care kaya na mga nasa hospital maging itong sa mga outpatients monitor sa University Health Services kan Bicol University, plus itong sa mga igwapang mga namamate-matean pwede daan na magkoordinar dyan po sa University Health Services for proper disposition. Pag sinabing proper disposition, so tama na prosedimento na dapat na i-aplikar on a case-to-case basis duman sa mga nagkaarafektaran patabi. That is now the most important thing as of the moment tabi. Magayon ini na paluwas na ining lakdang kang Bicol University is to take good care of the pwede I don't know kung pwedeng gibuhon na ang terminong gamito na victims or what. Well, anyway, itong suna-afektaran na mga estudyante. Wala na muna ng ibang hururon. Yan ang una. Diyan mag-concentrar tabi. Plus yung assurance, commitment kan Bicol University na yaon sinda para po atendiran iyan na mga afektados estudiantes. And yung I presume pati yung mga professors o staff, teaching and non-teaching personnel as well kung igwa man po nin mga nagkadaranyaran. So that's the most important thing, taking in consideration the present situation. Iyan ang tama. Atindiran, the assurance is there, pinaluas po kang Bicol University through President Nebres tabi kan Bicol University. Sige po. Minabolta si Chief Jiming na salita, taod-taod man yung estado tabi ni si Angel Back ay ka talaga Jun, niloloko mo ako umaga-umaga, hindi kita bibigyan ng 2 bottles. Wala pa nga tayong hindi pa nakakawala yung hangover. Langya ka dyan. Sige tabi ha. Yan. So duman naman kay Noel Bellansamar, taod-taod siguro mga alas 10 na. And itong so pakipag-ulay man niya to kay Congressman Pido Garbin Jr., the relevance and importance kayan tabi. Bako sa nasa Bicol but sa bilog na Pilipinas in so far as itong so energy is concerned. Plus itong so sa Bicol International Airport, the assurance of NGCP natatrabaho ninda ining mga equipo pasilidades nila nakakaulang sa flight path kan eroplanong naglalanding dyan sa Bicol International Airport. Si Angel Mustasa mismo, si Angel Mustasa man, na sa linya, aramon ta daw, ang saya man na bit-bit na informasyon. Angel Mustasa on the spot report. Aramon ta kay Angel. Angel Mustasa on the spot report. Angel, what's happening? Good morning. Hello. Yan. Hello, go ahead, Angel. Yes, good morning, Sir Tio. Good morning sa mga parantabay, sa mga dugang kapang bareta, wara ni nanabutahe sa ginibong Bicol University Hataw, Kasubanggi, dyan sa Albay Sports Complex. Sa particular na itong nagresulta sa kadakol baga Sir Tio na mahigog na aso dyan sa grounds na nakaapektar duman sa sobra sa sanggatos ng mga estudyante kan Bicol University. Ini ang tiglinaw ni Legazpi City Police Station Acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Domingo Tagal Jr., makalis daw Sir Pio Kasubanggi. May mga nagluluwasan sa social media na itong responsibilidad duman sa kamahibog na aso sa Laucan na grounds kan BU. Hali sa luwas, itong personang responsable.
Ini Sir Pio na ipinaliwanag ni Tapel kung saan basado sa indang investigasyon. Alas 7:15 kasubanggi kana may nahiling sinda na sa mga personnel niya na sarong estudyante na kaibahan duman sa hataw ang nagluwas sa venue. Dahil da Sir Pio nakakamati ininin pagkalibong, nanidipisilan sa paghangos asin nag-hyperventilate. Nagkapirang minutos pa da Sir Pio kan magsurunod-sunod naman itong nagturumbahan ng mga estudyante asin nakahiling ang mga kapulisan ni na aso duman sa grounds na ito hali sa mga daradarakan estudyante na gender reveal smoke canister. Sinabi ni Tapel na estimated kan mga personnel na dahil nag-deploy sila duman sa Pio ni nasa 27 personnel na sobrang nga isa sa sanggatos ng mga estudyante na naka-experience ng siring na pangimati. Asin dahil ni Sir Pio na account gabot dahil sigun sa investigasyon kan mga otoridad sa Legacy PNP, nag-zero visibility duman sa mismong ground sa laog ni na 2 minutos. Halos sigun sa kapulisan, ito dapat Sir Pio na mga aso na ito may parong na garing nga pulbura na ang description nila ang parong nga kapareho kan parong na kanagkakaigo nga kan na paputok kada bes na may Pasko as in New Year. Nasa 10 naman Sir Pio na mga ambulansya na balik duman sa laog kan na PU grounds kung saan ipigdalagan itong mga apektadong estudyante. May dinara sa sa Daraga Doctors na 2 estudyante, sa Ago Hospital, Iguanin 7, sa Legazpi City Hospital, Iguanin 2, sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, Iguanin 14. Kung saan, ang good news man Sir Pio dahil sa kadakalan man sa mga ini, na-discharge naman. Yes. At yun sa iba, estable naman po Sir Pio ang sitwasyon. Pardon tabi Angel, balikan ta su prefatory statement mo sa report, bako sibilya, bakong hali sa luwas so ini nagkaning paaso kundi so integral mismong part mga nito mismong mga estudyante. Opo, Sir Pio. Sabi ni Sir Tapel, after nakaitong sumagpuriwas na duman sa tao sa ground, so mga personnel nilang naka-deploy duman, nakakolekt nila Sir Pio, ito bagang 50 kilos bagang sarong sako ni na tigilagan kisako, almost 1/4 po duman Sir Pio, na nakolekta nindang ining gender reveal smoke canister. Yan, di gusto sabihin, integral part talaga kay itong kunyan, kay itong aktibidad. So, aktibidad itong suhataw mismo, itong pagbarayli po Sir Pio. So, daing luwas, so anggulo na posibleng sabotahe, na bako parte kan aktibidad itong so nagpaso duman, kundi talagang yaon ito duman. Opo, Sir Pio. Basado yan sa pahayag ni COP Tapel. Opo, Sir Pio. Okay, sige. Ang good news man ngunyan, Sir Pio, dahil itong mga estudyante na dinara sa hospital, estable naman ang kondisyon nila, as in, sa lalo man kan PNP, in kaso nga hagadan kami, tabang nga kan Bicol University na mag-conduct nga, ilatag mi so resulta man niya kan investigasyon ni, nakahanda man sila Sir Pio. Nahapot kaya duman Sir Pio kung posible bang may manimbag duman sa nasabing insidente. Mantang sigrekomendar man na Sir Pio ni Tapel na in kaso nga may darakulang aktibidad na siring nga kay ni dahil nga itong aktibidad sa suhapon ang pigating dirani na maabot nga sa 10,000 na mga estudyante kan Bicol University. Dapat man kuta na ngayang magkaigo ngayon ni na incident command post may incident commander dahil nga para nga itong mga available resources kan manibay bang mga ahensya kan gobyerno iyon makapreposition man duman sa lugar. And at least may nakahanda man. Although may nakahanda man, pero syempre ngayon, sa volume ngayon kan mga apektadong estudyante, at least ngayon, mas dakol ngayon ang makakapag-responde duman sa pangyayari. Okay. Balikan ta pa so report tabi Angel. Apo. Ano so na-found out kan Legazpi PNP na klaseng smoke ito? Ano ito? Gender reveal? Ano ito? Gender reveal smoke canister. Gender reveal smoke canister. Is this available sa market o ano iyan? Tabi, pinag-expound iyan ni COP Tapel? Ang inapot ko mi sa Sir Pio na kung sa inyo posibleng napakalini. Ang simbag niya, available nga ini duman sa may mga tindahan, di mga parties. So usually da Sir Pio, ining isang po baga color ito po. Yes. Igagamit ini Sir Pio kung halimbawa nga may bados, may gender reveal. Iyan niya so tigagamit. Pero itong suit, kaya sinunod duman sa Sir Pio nagkuha ka itong mga samples dahil sa ma-requestin da sa Laucan Campo General Simeon Ola para ma-test, para ma-determine so composition po ka itong
itong gender reveal smoke canister na posibleng naka-affectar duman sa salud sa itong mga estudyante ko. Iyan. Ang nagluluwas bago niya sa social media, ang termino na gamit is smoke bomb, no? Ito sir Pio supig linaw. Sa pag sinabi kaya ngaya bako baga ngaya gabos ngaya makakasabot ngaya. Sa pag sinabing bomba, literal na bomba. Ito supig linaw po na ang piggamit duman is gender reveal smoke canister. Tama iyan. Ngunyan, nagsisirkular na naman yan sa social media. Pag sinabi ta paanong smoke bomb, ang iba, ang interpretasyon na is itong canister na pinagagamit baga sa military ops na kung halimbawa ma-determinar ning landing kan helicopter, bibukasan bagan, ibibarabad, duman sa lugar na kung saan dapat maglanding so helicopter na igoning clear na area, igoning kolor na araw ka na minaalin to pa itaas. Baka ngaya ito ginamit. So, na-is out na yan, iyon na yung gender reveal smoke canister. Iyan ang ginamit na available duman sa mga party shops baga kung igoning mga bados na nagpa-determinar kung ano ang aki sa laog, pipa bugabagain kung may mga gender reveal party. Yes po, Sir Pio. So bako itong smoke ba, bako itong flash bang nagigamit kan pulis budakan militar. Opo, Sir Pio. So iyan at least ang development ma dyan sa Ligaspi PNP. Tapos man nga ni Sir Pio malinawan and mahali man syempre sa pagkahadit bako lang itong sa mga magurang kang estudyante pati na itong sa publiko na bad ngaya may nababakal na ngayang smoke pump ngaya digdig sa luwas na available ngaya sa market. Kaya paglinaw man ka na Ligaspi PNP na itong ginamit gender reveal smoke canister and bako wala ni nagsabotage duman sa aktibidad na ito. Kundi parte ito kan sabi nga ni COP dagdag ngaya sa kolor asin sa pagpagayon ngaya kana nasabing aktibidad dyan sa Laucan Bicol University. Then unang bitan good point iyan good input na itong ipinaluwas pa ni COP Tapel na taking in consideration yung enormity kana participants plus spectator dapat igwa pag mga araw na kayan isunod gayud kan Bicol University kung magkondusir ng mga araw kan aktibidad igwanin sufficienteng incident command structure. Apo, Sir Pio. Na igwanin tamang ratio na mga paramedics and security personnel in consideration duman sa volume kan participantes muna naghihiling. Apo, Sir Pio. Tagari sinibot yung University Health Services Opo, Sir Pio. Buda su Red Cross ata yon. Opo, sir. Tama itong input ni Chief Tapel. Igwaning sufficienteng incident command structure, may incident command na ready, ambulansya, paramedics, gabo siya on dyan, tanganing mataawaning, kuwan ito, mas casualty ito kumbaga, parang mako-consider ng MCI, mas casualty incident, although daing casualty, mas casualty ko na ito, taking in consideration yung kadakulan kan mga naafektaran. Iyo po, Sir Pio. Sabi nga ni COP Tapel, dapat ngaya ang mag-handle ngaya ka ito despite ngaya kung wala ngaya dyan kung sisay ngaya ang halangkaw na ranggo, kung sisay ngaya ang possession, dapat ngaya so may knowledge ngaya about duman sa event. At the same time ngaya, dapat ngaya may proper coordination ngaya sa mga agencies para just in case ito mga tigahagad, may sari ngaya pangyayari, nakapreposition sa mga dapat na mag-aktibar duman, as in ngaya, mas dakol ngaya sa numero duman sa area, considering na maabot sa 10,000 na mga participantes ang yaon duman sa area po, Sir Pio. Well, that's a valid observation. That's a good point. Pero sa ngunyan, igilid na munaan and what's important is itong aksyon kan Bicol University to take good care of those na mga estudyanteng nagka-arafektaran. Yes po, Sir Pio. And that points shall be considered the following days na, hours na. Tama ining aksyon ni Baby Boy Nebres, Presidente Baby Boy, take good care of the students and the safety and yung clearing kan gabos-gabos dyan. Yes po, Sir Pio. Dispwes na yan tabi ang pagkuan kan mga istruktura kung ano yan dyan, yung system fail, kung ano system failure o kung ano dyan, breakdown or what, dispwes na yan. In the interregnum, in the present situation, tama ini pinagibo kan biyo na atindiran and i-assure ang students and the faculties and the parents as well kan mga estudyantes. Sige? Yes po, Sir Pio. So yan, Sir Pio, ang mga istorya pa hali is talaga si PNP, Angel Mostaza, District Sir Pio. Thank you so much, Angel. Mabareta ang newsroom, dispes may mga hanap buhay kita and time permitting yung mga tema sa satuyan nakapag-preparar, na i-preparar asin mga interviews niya to, pag take up ka yan, we will be right back.
Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. An oras, alas 10:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Dakula ang initaas kan net worth ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson sagkod kan Hunyo 2025. Ini kung ikukumparar sa iyang net worth kan maghali siya sa Senado kan 2022. Sigun kay Lacson kan Hunyo 30, 2022, ang sa iyang net worth 58,771,409 pesos and 62 centavos pero kan nagbalik siya sa Senado naging 244,940,509 pesos and 60 centavos ang sa iyang net worth sagkod kan Hunyo 30, 2025. Paliwanag ni Senator Lacson na kan maghali siya sa Senado, siya asinan sa iyang duwang business partners naglaog sa lehitimo asin matrayumpo na estate asin trading with o business activities. Inindahilan ko nato nagitaas ang bilang kan sa iyang net worth. Sigun kay Lacson, itatao niya ang dagdag pang detalye kan sa iyang 2025 Statement of Assets, Liabilities and Net Worth kay bahanan sa iyang ITRs para sa taon 2023 asin 2024. Siniguro ni Lacson na iluluwas niya sa publiko ang sa iyang SALN. Igwasan ang dapat takupan arog kan mga address. Diyan ang detalyas kan pangalas 10 na Bareta hali sa News Base. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Napahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos. Asin kami, permi alisto. Pag sinabi na ora ko daing iba kami naan. Sa taho kang mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkabulong nyo, asin magkasararo. Suportahan tabangan, gamayan ng lambong saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan. Gabos na biulano, dapat daing ururihan. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Daing kita natatakot basta sa matanos. Ang hibo mo, ang hibo ko, ang hibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alalay sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri ako Bicol. May disiplina sa sadiri ako Bicol. Bako mapaabaw-abaw ako Bicol. Sabay-sabay na ikurahaw. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Tecundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Morning kay future spokesperson, PIO. Dating kinatawan pag-iribata Dugong GB Raul Roy Burihon, yan kan Tabaco City, kinatawan RB maray na aga tabi sa imo. Yang buwelta na kita sa programa ngunyan pong pagkaaga, duman sa mga naghapot sa kamugtakan ni Noel Belian Samar kay ribatay ni sa broadcast media sa DWIZ digdi sa Ligaspi buda igawan baga siya sa internet and very latest is naoperara na and nasa intensive care unit yan. Ang mga bago-bagang operado is pigbubugtak na nag-adaan sa intensive care unit and nasa pag-aataman ngunyan kan mga medical personnel dyan sa Bicol Regional Hospital and Medical Centers. Now, ang otoridades tabi nagkaigwananin pag-iimbestigar kayan and nagkukondusir kan investigasyon, igwananing Special Investigation Task Group na pinaggibo ang kapulisan albay PPO and PRO 5 para po madakop ang suspetsado. May mga nagbubutuan na trickle of informations na nakakaabot man sa indong lingkod. Right kay itong insidente da ita lang na iluwas kasuhapon por respeto tabi sa investigasyon kan otoridad. And ang nagluluwas it appears due na lone gunman ang tuminira dahil lang aram kung siyempre kung mga lookouts ang sabi nagtago sa poste duman sa iyon na nga nito sa patukan nito sa Morera, then pag-agi ka ito ni Noel Belian Samar pasiring sa Ligaw duman na binambangan tabi yan duman na tabi binadil ni nagkapirang beses. So initial nga ni na pakipaghuro niya to duman sa emergency medical personnels na nagdara sa ospital diyan sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Sabi siyam so tama, pero ang sabi kang police duman sa indang opisyal na investigasyon, si Chief of Police yata ito kan ginubatan, so nagpahayag na apat ang tama sa lawas ni Noel Belian Samar. So yan po, sabi iguanin mga nakasunod duman na mga vehikulos na baka may nakakuha kan footages through their dashcam na yung ito parang may nagbubuto na lone gunman so tuminira nakamotorsiklo ang dulag pasiring yata man sa 3rd District kan Albay kay itong gunman motorsiklo man ang gamit es posible baad may nakasunod duman na vehikulo na iguning dashcam nakuha ito na kunyan pagdulag tabi so yan po ang very latest na naipapaabot man sa Satuya digdi sa programang Tingog Kanbanwaan. And no less than yung KBP Albay, yung kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas Albay, pinagkondinarman ang pambabadil na iyan kay Noel Belian Samar and kasabay siyempre su apelasyon na immediate na pagkakaresolver kan kaso sa pagitan pagkakarestar as in pagkakademanda kan suspetsado or suspetsados. Right after yun kasuhapon, bakong kita sunagibanan sa duty,
digdi sa programa, may nakapot sa to, may nakatutok na auto. Yun, tabi ano. Ito ang sabi, i-investigate ko na ito, maka-operar man sa investigasyon, and posibleng kung may dashcam na baad lamang makatabang sa investigasyon. Ano yun? Lone gunman daw eh. And dahil lang aram kung igon yung mga spotters pa na nagtimbre duman sa gunman na yun na nga paabot na dyan. Bako. Yan. And gabos yan po tabi with the tedious na pag-investigar. Igon ng special task group yan na pinag-gibo po, pinag-bilog both PPO and PRO5. Ano, ang kapulisan tabi. So yan tabi, pati naman po sa National Press Club natural condenar and itong call for speedy disposition kan kaso tabi. Yan po ang very latest and the family ni Noel Bellion Samar is appealing for prayers para sa recovery po kan kunyan ining ni Noel Bellion Samar. Ayan. Now, itong pakipaghuro niya to kay Congressman Pido Garbin Jr. Why natay na po danta si Kong Pido? Sabi ko bagad yun, duwa ining pinagusubaybayan ta. Basic necessity, tubig and kuryente digdi sa Albay. Itong pagbisita ninda sa sa China, igwa yanin mga inputs na pwedeng ma-incorporate sa lawmaking, kundi baka sa aga na lang po sa aga na lang ang pag-discuss ta kayan itong pakipaghuro niya to kay Compido plus itong assurance man kang National Grid Corporation of the Philippines na matrabaho na iyan, of course with the approval kang Energy Regulatory Commission at konektado yan intertwined an sa indang trabaho. Manungod sa bagay na yan. Pag relocate, pag underground kan mga kable na pinag-agihan kang kuryente dyan sa National Grid Corporation. Sa aga na lang siguro, tanganing makonta yan, malado-lado taning marahi Dakol kita na mga pag-urur-istoryahan patabi. Mentras tanto, sarong report, bago kita magtapos ngayon na pagkaaga, sa Tingogan, Banwaan, Aramon Tadaw, andaraman informasyon ni Karen. Karen Ala on the spot report. I-connectar ta ang linya kay Karen. Karen, good morning. Go ahead na. Yes, good morning tabi Sir Tio. Desidido man na maghampang sa gabos ng mga istasyon kan na radyo si BU President Dr. Bibi Boy Benjamin Nebres tanganing magpahayag personalmente kanso nangyaring insidente kasubanggi sa BU na mga nagkapiriot ang inangos dahil sa smokeback na pinagagamit sa BU Hataw. Sa follow-up mo niyan kan DCGB sa opisina kan pamayukan eskwelahan. Sinabing apwera sa mapaluwas init anin mga pahayag sa Facebook kan sa insidente, maikot ini sa mga istasyon. Tanganing ipaliwanag itong nangyari at magpaluwas nin centralized na informasyon sa nasabing issue. Susupatabi sa PUDG sa opisina, from time to time, mapaluwas din mga advisory o update kan mga naafekta rin asin pag-imbestigar kaya itong nga insidente. Asin mo niyan tabi Sir Tio, nakaulay ko pa lang si Dr. Bibi Boy Nebres kan Bicol University. Papaupaon muna yung issue bago magpaluwas din formal na statement dahil ang tigasugurar man kayo ni na padagos man po Sir Tio ang investigasyon na pinagbigay Buninda duman sa insidente nangyari na may mga na-emergency mga estudyante dahil lang ta nasuffocate kaya itong pinagbugang smoke bomb durante kan BU Hataw. Karen, yes, primero, one point, first point, dahil nagtugot para mientras si Presidente Nebres na magpa-interview sa imo ngunyan, live? Yes, sabi Sir Tio, according sa iya, papaupaon mo na si issue, i-investigaran mo na ninda. Sige. And sinabi na decidido sindang magpahayag sa mga radio station digital legacy kanso nangyaring issue. And sa ngunyan sabi Sir Tio, nagtataga-bisita na ini sa mga ospital kung saan sinabing may mga itigdarapan na ng mga estudyante. As in actually, igo talaga na itigdarapan ng Sir Tio na medyo nagulpi. As in sinabing okay naman ini
Kaya tig-check man ni Dr. Baby Boy kung kumusta na ang mga ini. Sabi ba kulang dadig sa may DHRMC, igwamanda ang mga pinagdaraan na ospital. Kaya sa ngunyan, nasa batan po, minabot pa sana, puto, alis nila duman sa Piyo, tig-check ninda sa mga estudyante. Now, siguro let us refrain now from using smoke bomb, ano? Opo. Taigwa na ba ganin pahayag sa pulis kasubago? Sa report ba ni Angel? Ang sabi ka na pulis, dumasa sa indang pag-imbestigar, bako man smoke bomb, ano? Kundi parang gender reveal smoke, ano? Canister ang gamit. Yan. So, available yan na sa mga party shops baga kung itong may mga bados na nagpapa-examine sa gynecologist, sa obstetrician, kung anong pagkatao kan aki, may color na para sa babae, may color na para sa lalaki. Pag ma-gender reveal party, yun ang pigagamit. Yes, Sir Teo. Gender Yes, reveal sir. canisters. Yan. Opo, Sir Teo. Ihota. And actually, sabi digdi, abo pa maninda magpara-conclude kung sisayan talagang may panimbagan sa issue. Sabi nga ni, i-investigaran mo na ninda kung sisayan talagang may kapanagutan duman sa nangyaring insidente kasubang gisabi yung hataw. Kaya Sir Teo, padagos kitang ma-follow up ang impormasyonan, digdi na mismo sa Bicol University. And actually, may nanutaran ako digding mga taga-provincial health office and may mga taga-city government of Ligaspi akong nakasabatan. And sabi, may relasyon da sa insidente, so bigi po nindang meeting, inang-inang mo sa database sa Teo kung makatindet kita. Yan ang report. Karen Ala, this is GD News. Thank you so much, Karen. Hali dyan sa Bicol University. Pwede na tabi, Tata June. Okay, may signal na. Go signal lang ating traffic and ang ating master control. Tingog Ganbanwaan. Day maghali po ha, masunod tulos ang samuyang News Director Andy Mar. Sa pangarang kang tropa, salamat kan sa ido pagantabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Thank you so much. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan. Salamat